тәуелсіздік жастардың сапалы білім алуына, өзін-өзін дамытуына, жалпы алға қойған мақсатына жетуге үлкен мүмкіндік береді. Мәселен, мен өзім қалаған жол құрылыс саласында жоғары білім алдым. Бүгінгі таңда жол активтері сапасының ұлттық орталығында жол құрылыс инженері қызметін атқарамын. Бұл маған кәсібилігімді шыңдауға, білікті маман атануға септігін тигізді. Осының бәрі тәуелсіздіктің, тыныштықтың, берекенің арқасы деп білемін. Мен тәуелсіздік құрдасы ретінде елмен бірге өсіп, қатарластарымен бірге өркендеп, дамып келе жатқанымды мақтан тұтамын. Тәуелсіздік бабалар аңсап, кейінгі ұрпақтың қолы жеткен баға жетпес сыйы екендігі сөзсіз. Еліміздегі тыныштық пен татулық және тәуелсіздіктің арқасы деп ойлаймын. Елімнің ертеңі үшін, қызмет ету мен үшін үлкен бақыт және үлкен жауапкершілік. Сондықтан да жастарды ерінбей оқып, білім алып, өз еліне адал әрі нәтижелі қызмет етуге шақырамын.